1 Corinthian odhai 14 pod 4-o dake agana. Jean ku·sik gipinchi Isolo bi·a, jean Gisiko Spirit-o Isolo bi·a, ua an·tangko mangrakata ine agana. An·tangko mangrakata ine aganengon, an·tangko build up ka·a. Mati odhai 6 pod 6-o dake agana. Indiba na·a bi·ansalo an·tang nokdringo napbo, aro do·ga chipchange donnue donggipa nang·ni Pao bi·bo, unon dongnue donggipa nang·ni Pa nang·na on·skagen. Do·ga chipchange bi·bo ine aganengon ia spiritual realm-o, angnade dake sokba, do·ga chipchange bi·genengon, a·gilsaknirangko close ka·e, Isolo focus ka·e, spiritual realm-o focus ka·e na·a bi·na gita nanga. Beben an·ching isolate ka·na gita nanga mo, physically aganatgenchimode an·tangtangko isolate ka·na gita nanga. Na·a ripeng bang·gipa mo rogenchimode, na·a salantin manderangmung time-ko spend ka·gipa mande ong·genchimode, na·ara basako Isol baksa somoiko on·gen? Nang·nara Isolde pangnan ku·rang on·gipa ong·a. To Isolni ku·rang on·ako na·a basako attention on·gen, knagen? To Isolara mande Isolni ku·rangko salo bijou ong·ani giminan jumang gita Isolara agangrika mo mande baksa. Indiba na·a dake salarioba, saloba nang·ni kam ka·miting somoiba na·a Gitel angna maikoba agangenma? Gitel anga knatimenga nang·ni aganarangko ine an·ching Isol baksa somoiko ra·na gita nanga. Isolation-ni aganengon na·a saksan Isol baksa somoi ra·ani. Na·a saksan saksan an·tangni mind-mo ong·gija. Ukode idle mind inesa agana. Na·a saksan an·tangni mind-o saksan ong·en, idle ong·en, isolate ka·genchim ong·ode, an·tangko Isolgri an·tangko isolate ka·enggenchim ong·ode, isolation means na·a saksan an·tangko saksan dakatgenchim ong·ode Isolgri, unode diabol chance ra·gen. Na·a ong·gija chanchianirangko, 1 Peter 5:8-o agangimin gita, diabolara randinggipa singho gita re·jojoa ine agana mo. Jinso randinggipa singho gita re·jojoenga, nang·ni taningona, nang·ni mind-ona weapons-rangko send ka·enga. Weapons ine aganengon, ong·gija chanchianirangko, negative thoughts-rangko, manipulated words-rangko, accuse ka·engarangko. Ong·gija chanchianirangko nang·na bitchilsatenga ino. To na·a ua diabolni bitchilsatgipako na·a chanchigenchim ong·ode na·a entertain ka·enga, na·a uko dal·ate. Indiba na·a Saitanni devil, Saitanni ong·gija chanchianirangko nang·ona sokbaengon na·a uko cut ka·e galna gita nanga. O iade Saitanonisa, iade Isoloni ong·ja ine na·a uie ua gimikko na·a side ka·na gita nanga. James odhai 4 pod 5 agangimin gita. Submit to God, Isolna an·tangko surrender ka·bo na. Number 1, submit to God, resist the devil and he will flee ine agana. An·tangko Isolna submit ka·bo. Jisol Isolna submit ka·gen, Isolni presence-ona an·tangko rakkigen. O Isol angko chena gita dakchakgen. Ba Isolni kattade dakesa. Iade Saitanonisa ine an·tangko jensalo na·a uie submit ka·gen, unode maikana. Bini, nang·ni adversary-ni, nang·ni bobilni, nang·ni Saitanni, nang·ni mind-o skatenggipa, namgijagipa chanchianirang, namgijagipa buddhirang, ba namgijagipa kattarang, nang·o chana gita man·jawa. Amen. To jensalo na·a Isol baksa okkrigen, okkriani bari rikrikgen. Aro na·a Isolni kattarangko porina siken, bi·na siken, fasting ka·na siken, worship ka·na siken. Indiba most importantly na·a meditate ka·na sikgipa ong·gen. To na·a jensalo Isolni kattarangko meditate ka·gen mo, an·ching chanchianirangko pangnan pure things-o donna gita nanga mo. Philippians 4:8-o agana. Jean rongtala, jean, you know, namgni, jean, Philippians odhai 4 pod 8-o dake agana. Ja·mani kattaia jongadarang, jerang bebe ong·a, jerang mikchikkima, jerang kakket, jerang rongtala, jerang namnikani, jerang nama inani, maiba namani ong·ode, ba mitelani ong·ode, iarangko chanchibona. Rongtalakosa, mitelani ong·giparangkosa, namgnirangkosa, namanikosa an·chingara, an·chingni chanchianirangko donna gita nangana. Amen. Salanti Isolni kattana meditate ka·e janggi tanggipa ong·genchim ong·ode, diabolni silchidarerang nang·ni kosako pangnaba chu·sokjawa. Maini gimin na·a Isolosa focus ka·engani gimin, diabolni silchidarerang nang·ni kosako pangnaba chu·sokna gita man·jawa. Amen. Indiba diabolni silchidarerangko an·ching entertain ka·na gita nangja. Negative thoughts nang·ona re·baengon an·ching uarangko chanchijringe dongna gita nangja, indiba James odhai 4 pod 5-o, James 4:7-o agangimin gita resist ka·na nanga, champengsona nanga, jegalsona nanga. Ia thoughts, ia chanchiani diabolni ine uigenchim ong·ode na·a, iako jegalsona gita nanga, aro Isolnasa biapko on·na gita nanga. Diabolde changni chang su·tikdike mandeko dakmajogen. Consistency donga, consistency power donga ine agana. Uni gimin diabolde changni chang re·bagen, changni chang re·bagen. Diabol re·baenga ine physically re·bagen ine aganja angade. Diabol re·baenga, diabol nang·ko dakmajoenga ine agan mentally. Because ia mind-ko diabolde pangnan kal·na gita joton ka·a. Ia mind-osa diabolde pangnan asongna gita, biap ra·na gita joton ka·a. To Diabol ianosa nang·ko ong·gija chanchinaniko donatgen. Iano na·a ong·gija chanchia ong·ode na·a jeko chanchia ukon mandita daka. Unigimin ia chanchiapangna rongtalna nanga. Na·a rongtalako chanchigenchim ong·ode, na·a rongtalako nikgen. Na·a rongtalako chanchigipa ong·genchim, na·a rongtalako nikna siken. Na·a baitana rongtale janggi tanga, uagitan nang·ni pilak chanchianirangba rongtala ong·gen. Amen. Aganani miksonganide, gisiko na·a, spirit-ona Isol bi·jringgipa mande ong·genchim ong·ode, nang·ona okkriani nang·o donggen. Jensalo okkrigen, na·a fasting ra·na siken, Isolo bi·na siken, most importantly, na·a meditate ka·na sikgipa ong·gen. Aro meditation nang·o dongkamgen. Jensalo Isolni kattao na·a meditate ka·e janggi tanggipa ong·gen, diabolni pilak silchidarerang, ong·gija chanchianirang, jekon 1 Peter odhai 5 pod 8-o agangimin gita diabol re·jomjomana mo, manderangko cha·minokna gita, minokna gita, to ua nang·ni kosako pangnaba chu·sokna gita man·jawa. Aro Isaiah 54 verse 17. Weapon, silchidarerang nang·ni kosako nangjawa, na·a Isolni kattako chanchijringgipa ong·genchim ong·ode. Amen.